Helo a croeso i'n trydydd podleidiad. Heddiw byddwn nhw'n sôn amdan y bwnc Myfyrio. Yn ystod y podleidiad hwn byddwn nhw'n edrych ar beth yw arfer myfyriol, y manteision a rhai o rhwystrau i fyfyrio, dulliau o fyfyrio a myfyrdod deinamig. Felly, gadewch i ni dechrau. Yn gyntaf, byddwn nhw'n edrych ar beth yw arfer myfyriol, a myfyrio ar eich ymarfer neu'r perfformiad eich hun. Fel y dwedodd, y gwyddodd gwaith chwarae 6, mae ymateb y gweithwyr chwarae i blant a pobl ifanc yn chwarae yn seiliedig ar wybodaeth gyfredol gardan o'r broses chwarae ac arfer adfyfyriol. Felly, fel ymarferwyr gwaith chwarae, mae angen i ni sicrhau yn bod yn myfyrio'n barhaol ar ein ymarfer, i sicrhau ein bod yn darparu profiadau a cyfleoedd chwarae o safon i'r plant a pobl ifanc sy'n mynychu'n lleoliadau ni. Mae arfer adfyfyriol yn arf hanfodol i gweithwyr chwarae. Mae myfyrio ar eich arfer, eich hunan, ein fframwaith sefydliadol, ar yr amgylchedd chwarae, digwyddiadau a hefyd ar arferion eraill yn hanfodol mwyn gweithio gyda'n cydweithwyr a myrfyrio yn ein ymarfer hefyd. Bydd hyn yn helpu i gynnal yr amgylchedd chwarae o safon sy'n diwallu anghenion a hawliau plant a pobl ifanc yn effeithiol. Mae angen i ni hefyd allu gwneud dyfyniadau a penderfyniadau gwybodus yn seiliedig ar yr hyn yr ydym wedi weld ei glywed yn ogystal a'i defnyddio yn profiadau a gwybodaeth ei hunan. Mae ymarfer myfyriol yn rhoi cyfle i ni gael mwy o gwybodaeth a dealltwriaeth o'r plant a'i diddordebau nhw, nid mewn welediad i sut mae'n datblygu, ond mewn welediad i sut mae pam mae plant yn chwarae, a ble rydym ni fel gweithwyr chwarae yn ffitio i fewn i'w chwarae nhw. Mae'n rhoi cipolwg i ni ar hyn aeth yn dda yn ystod y sesiwn chwarae, a lle gallwn ni gwella, lle gallwn ni gwella o ran cyfleoedd chwarae'r plant, ynde. Mae'n caniatad i ni weld a yw ein ymarfer ni yn iawn, ynde. Ydyn ni'n ymyru yn iawn, ydyn ni'n cymryd dros y chwarae'r plant, ynde. Oedd o'n briodol iddyn ni ymyrryd yn y chwarae nhw. Oedden ni efo resymau dda i ymyrryd yn eu chwarae nhw, ynde. Mae myfyrio'n rhoi cyfle i rannu gwybodaeth bwysig a perthnasol gyda cydweithwyr ni. Ac fel y dwedais o blaen, sicrhau bod ni'n darparu amgylchedd chwarae o safon sy'n diwallu anghenion a hawliau plant a pobl ifanc, ynde. So, redyn, gadewch i ni feddwl amdano chydig mwy o fanteisio myfyrio, ynde. Fel gyda popeth yn bywyd, ynde, mae gan popeth o wneud fanteision a anfanteision, ynde. So felly fel gweithwyr chwarae mae angen i weithio i orestyn y rhwystrau a allgodi wrth gyflawni ymarfer myfyriol. Mae'r manteision i ymarfer myfyriol yn enfawr, nid yn unig i'r plant, ond i ni fel staff hefyd, ynde. Mae'n gallu helpu ni wella ein prifoniad ni, gallwn ni weld lle gallwn ni wella a dod yn amgylchedd chwarae mwy cynhwysol. Mae'n gallu helpu i ganolbwyntio ein meddyliau a helpu i ni gefnogi hyder mewn ymarfer a datblygiadau. Mae'n hefyd yn cynnwys archwilio ein teimladau, ein gwerthoedd a'n creadigau, ynde. Ein hunain, a'r effaith y mae rhain yn cael ar ein gweithredoedd i ddeud y gwir, a rhwng gweithredoedd o dydd i dydd, a hefyd yn ein galluogi ystyried teimladau ac emosiynau pobl eraill, ynde. Mae'n galluogi ni i roi dealltwriaeth o'r egwyddon gwaith chwarae a'r gwybodaeth gwaith chwarae a'r waith, ynde. Pethau da ni wedi dysgu, mae'n siawns i ni roed hein ar waith, ynde.
Mae rhai manteision myfyriol weithio yn effeithio ar plant mewn ffordd gadarnhaol ynde. So felly, fel gweithwyr chwarae, y dealltwriaeth o ba wahanol fathau chwarae sy'n bodoli, mae hein yn rhoi cyfle i ni wneud yn siŵr bod y plant yn cael mynydiad i bob un o'r mathau chwarae yma, iddyn nhw cael y profiadau o chwarae sy'n just amazing ynde. Yeah? Mae'n troi siawns i ni cael gwybodaeth am ba deunieddau sy'n addas, sydd â gwerth chwarae uchel. Gwybodaeth am ba gwahanol fannau chwarae sy'n bodoli hefyd, a'r deall y plant yn y lleoliad ynde. Sut maen nhw'n defnyddio'r mannau chwarae yma? Ydyn nhw'n defnyddio nhw'n addas i'w be maen nhw angen nhw defnyddio nhw ynde. So deall sut mae'r plant yn eu lleoliad yn chwarae, eu diddordebau a'i anghenion nhw ynde. Nodi sbardiniau ymddygiad, so pam maen nhw'n ymddwyn felly, oes pryder, ydyn nhw wedi diflasu, ydyn nhw'n newynog, oes adegau penodol o'r dydd pan fydd y lleoliad yn mynd yn straen neu yn anflwynyddgar, pam a ellir ei linaru hein ynde. Mae'n rhoi siawns i ni ar sylw ar y cylchwarae, y ciwiau, a'r dychweliadau yn y cylchwarae ynde. Mae'n cymaint o fanteision i ymarfer Fyfyriol a gallwn parhau i rhwystrau am Beth ynde. Allwch chi just cymryd eiliad bach, so just rhoi pause ar y podcast a just adrwch chi just feddwl am ychydig o mwy o manteision Myfyrio a just meddwl amdan heina. Okay. Nid yw yma arfer myfyriol bob amser i mynd i fod yn hawdd, okay? Bydd adegau pan fydd yn anghyfforddus i edrych ar ein hunain a rhesymau a beth sy'n achosi ni gwestiynau, ei gwerthoedd ei hunain, a rydym yn meddwl ein bod yn gwybod amdan ei hunain. Mae'n gwneud i ni dadansoddi ein camau gweithredu ac ymatebion. Gall rhai rhwystrau eraill gynnwys amser neu ddiffyg amser i fyfyrio hefyd ynde. Mae'n pwysig i ni cymryd yr amser i myfyrio ynde. Mae'n hynod o bwysig i ni, i'r blant, i'r lle chwarae, i ni just cymryd y 5 munud just i meddwl amdan beth sydd wedi mynd ymlaen yn y lle chwarae heddiw ynde. Gall gwahaniaeth ei barn o fewn y tîm fod yn rhwystr i myfyrio hefyd. Mae hynna'n gallu bod yn peth anodd iawn ynde. Ond, yn y pen draw arfer myfyriol yw sut y byddwn nhw'n dysgu, datblygu, tyfu a gwella eu hunain ynde. Gwella ein ymarfer, gwella'r ymgylchedd chwarae i'r plant, a gwneud yn siŵr bod ni'n darparu y chwarae a'r profiadau chwarae penodol i'r plant. So felly, da ni'n mynd i symud ymlaen i ffyrdd y gallwn ni fyfyrio ar ymarfer ynde. Mae yna nifer o ffordd y gallwn ni fyfyrio ar ein ymarfer, a ffeindio'r ffordd sydd yn fwy addas i chi fydd yn eich cefnogi chi gyda'ch myfyrio chi ynde. Gallech cymryd 5 munud ar diwedd y sesiwn chwarae i drafod gyda cydweithwyr sut aeth y sesiwn, rhannu gwybodaeth, rhannu syniadau, jyst ar diwedd y sesiwn ynde. Gallech fyfyrio'n bersonol ar y dreif adra, neu gerdded adra, neu tra byddwch yn clirio ar ôl y plant gadael, pydach chi'n golchi llestri, pydach chi'n conio te, jyst cymryd y 5 munud yna yn hynod o bwysig. Ffordd arall ydy dydlyfr. Mae hyn yn ffordd o fyfyrio a trefnu y ffordd yr ydych chi yn ei feddwl ynde. Mae hyn yn personol i chi a ydych chi'n llenwi fo hefo meddyliau a teimladau sy'n personol ynde. Ond mae'n cofio pwysig efo hyn bod o'n gwneud yn synwyr i chi. Okay? So gewch chi wneud hyn trwy ysgrifennu, siarad a recordio, mapio feddylion, llunio, beth bynnag rydych chi'n cael fwyaf defnyddio cadw cofnod a digwyddiadau o
sefyllfoedd ynde, beth sydd wedi digwydd heddiw ynde. Mae'n bwysig cofio bod nifer o bwyntiau myfyrio bosib gan y gall adfyru digwydd cyn yn ystod ac ar ôl y sesiwn ynde. Mae myfyrio'n digwydd trwy'r dydd ynde. Mae'n digwydd cyn, mae'n digwydd yn ystod, mae'n digwydd ar ôl. Trwy'r dydd, da chi'n gorfod cofio i myrfyrio ynde. Okay? So felly, pryd da ni'n myfyrio ar waith, mae hyn ydi stopio a'n meddwl yn ystod y broses yde. Defnyddio eich grefft ac ati, bydd hyn yn digwydd yn ystod y sesiwn chwarae ac yn ymateb ar unwaith. So felly, meddwl ar eich traed ynde, mae hynna. Myfyrio ar ymarfer. So meddwl ar ôl y digwyddiad yde, meddwl ar ôl y chwarae. So ble rydych chi di deall bod chi di mynd yn wrong, os na rhywbeth da chi di anghofio roed i'r plant, os na rhywbeth y fedrwch chi adio i gwneud y chwarae yn mwy hwylus i'r plant ynde. Mae hyn yn siawns i chi gwneud synwyr o beth sydd wedi digwydd ar ymarfer proffesiynol eich hunan a sut rydych chi wedi gwneud pethau yde. Ydych chi wedi rhyngweithio fe eraill, sut mae'r ethos gwaith chwarae'n cael ei roi at gwaith ynde. Mae hynna i gwneud myfyrio ar ymarfer. So wedyn, myfyrio ar ddiffyg gweithredu ynde. Meddwl am hyn na wnes chi ynde, a pam. Meddwl am hyn a na digwyddodd. Oeddech chi di anghofio roi adnoddau i'r plant. Pam oeddech chi di anghofio? Beth oedd y result o wneud hynna ynde? Be oedd y canlyniadau o wneud hynna? Oeddech chi di rhwystrau plant rhag chwarae ynde? A wedyn, myfyrio cyn chwarae, mae hyn yn meddwl ymlaen llaw ynde. Fatha gwneud risk assessments, gwneud yn siŵr bod y lle chwarae yn setio i fyny'n iawn, gwneud yn siŵr bod gennych chi'r adnoddau'n iawn. So mae hyn yn myfyrio cyn y sesiwn, yn myfyrio ymlaen llaw. Mae myfyrio yn y termau hyn yn cynnwys meddwl am y prosesau ynde. Meddwl amdan teimladau, yn ogystal â meddwl amdan y weithredau eu hun, yn diffyg weithredau, a chanlyniadau neu llai o rhain ynde. Reit, da ni'n mynd i symud ymlaen o'n i sôn amdan damcaniaethwr Bob Hughes. Datblygodd o y canlynol fel modd o annog gweithwyr chwarae i fyfyrio arnynt eu hunan. Ac fel arfer myfyrio syml sy'n helpu gweithwyr chwarae i dadansoddi'r ansawdd a hamgylchedd chwarae yn erbyn y 4 masg a egluro'r, dwi'n mynd i egluro chi wan. A heina ydy grefft, cof, profiad a tystiolaeth. Mae Bob Hughes yn credu ein bod fel gweithwyr chwarae yn defnyddio ein greddf atgofion plentyndod personol, profiadau o gweithio, neu jyst bod hefo plant mewn lleoliadau chwarae ynde. Yn ogystal ar hyn yr ydych wedi dysgu a ba bynnag ymchwil neu data neu dystiolaeth yr ydych chi wedi darllen, a mae hyn i gyd yn cael effaith ar ei ymarfer ni. Cyfeiriodd Bob Hughes at y proses hon fel IMEE. IMEE ydy'r acronym Saesneg amdan hyn, ond yn Cymraeg maen nhw'n meddwl greddf, cof, profiadau a tystiolaeth. So greddf ydy sut dylai chwarae dda fod. Da ni'n gwybod be mae plant eisiau cael allan o'r chwarae, a mae'n pwysig i ni gwneud yn siŵr bod hyn yn digwydd ynde. Atgofion. Atgofion o beth yw chwarae da yn erbyn ein atgofion chwarae eu hunain ynde. Defnyddio atgofion plentyndod ni i gwneud yn siŵr bod y plant yn cael y profiadau da ni wedi cael. So ble oedden ni'n chwarae, gyda pwy oedden ni'n chwarae, beth wnaethon ni chwarae, sut oedden ni'n chwarae, sut oedden ni'n teimlo wrth ni chwarae. So mae'n pwysig defnyddio yr atgofion yna i creu amgylchedd chwarae i'r plant. Profiadau. Profiadau'r hyn y mae chwarae dda. Da ni'n gwybod hein o ymarfer proffesiynol ni yn barod ynde.
pethau sydd di gweithio yn barod, pethau da ni di gwybod da ni angen mwy o gwaith arnyn nhw, pethau sydd di mynd o le. Mae hyn yn ymddangos i ni bod ni yn gallu gwella, da ni yn gallu gwella y lleoliadau i'r plant ynde. A wedyn tystiolaeth ydy o beth ydy chwarae da ynde. Da ni'n defnyddio ein, fel dwi'n dweud, profiadau personol, da ni'n defnyddio ein meddyliadau, da ni'n defnyddio beth da ni wedi dysgu i gwneud yn siŵr bod hein yn creu amgylchedd anhygoel i'r plant, oce? Wrth fyfyrio ar ein ymarfer personol eu hunan ac ar yr arfer yn ein lleoliadau ni, mae angen i ni ystyried bob agwedd o IMEE mwyn cael gweld a gwella ein hunan a'r gwella'r lle chwarae ynde, gwneud yn siŵr bod y plant yn cael y cyfleoedd yma. Reit, symud ymlaen. Rydym nawr yn mynd i edrych ar declyn adlewyrchol arall, okay? Mae hyn yn slurp. So mae slurp yn ffordd o fyfyrio, ydy'r acronym Saesneg eto, ynde. Ond mae hyn yn ffordd o fyfyrio Deinamig, ynde, ar ymarfer ni. Mae slurp, fel dwi'n dweud, yn acronym Saesneg, ond yn Cymraeg mae'n sefyll amdan stopio, edrych, gwrando, myfyrio, adweithio, myfyrio ac ymarfer. Okay? Mae slurp yn fodel o myfyrio a defnyddiad gan gweithwyr chwarae i gefnogi a gwella cyfleoedd chwarae plant a datblygu ymarfer yn fath o fyfyrio ar waith. Iawn? Mae slurp yn ein helpu ni yn ei ystyried y broses, meddwl sy'n mynd yn syth cyn ymyriad i ddeud y gwir. Rydym yn naturiol yn myfyrio ar waith, heb hyd yn oed feddwl amdano fo i ddeud y gwir. Ond os gallwn fod yn fwy ystyriol o brosell, yna fel gweithwyr chwarae mae'n cofnogi hwyluso chwarae a dewisiadau sy'n yn rhydd a cymryd risgiau mewn chwarae plant, ynde. So, yr un cyntaf ydy stopio. Mae hynna, fel mae'n dweud ar y ten, stopio. Just stopio a rhoid yr amser i ni ystyried yr ymateb gorau i beth sydd yn mynd ymlaen. Edrychwch ar ydy'r nesaf, edrychwch ar beth sy'n digwydd. Rydym yn casglu gwybodaeth gan defnyddio ein holl synhwyro, de. So, da ni di stopio a da ni just yn edrych. Gwrando di'r un nesaf, gwrando ar beth sy'n digwydd, beth sy'n cael ei ddweud, ydy'r plant yn hapus yn y chwarae. Wedyn, da ni'n myfyrio. Da ni'n ystyried beth da ni wedi clywed, beth da ni wedi gweld, beth da ni'n edrych ar, a da ni'n gweld os da ni angen ymyrryd neu beidio. Okay? Ac os da ni yn ymyrryd, ydy o'n cael, pa fath o ymateb mae hynna'n cael ar ei chwarae nhw. Okay? So, yr un nesaf ydy ymateb. So, da ni wedi stopio, edrych, gwrando, da ni wedi myfyrio, da ni wedi gweld be all ymyrryd ni, pa fath o effaith bydd y ymyrryd ni'n cael, da ni'n ymateb wedyn. Da ni'n gweld, reit, dwi'n meddwl dwi ddim angen ymyrryd, so dwi'n mynd i sefyll yn ôl a dwi ddim yn mynd i ymyrryd ar y chwarae yma. Neu, da ni wedi penderfynu dwi angen ymateb a dwi angen ymyrryd yn y chwarae, so dwi'n mynd i ymyrryd a dwi'n mynd i stopio beth sy'n mynd ymlaen. Okay? Rhai o rhesymau ydy oherwydd diogelwch, os yw'r plant yn dod i niwed, corfforol neu emosiynau, da ni yn stopio'r chwarae ynde. Wedyn, da ni'n mynd i myfyrio eto. So, pa effaith y gawsom ar y proses chwarae? Oedd ymyriaeth ni yn bwriadol, oedd o'n iawn i ymyrryd, oedd o di helpu neu oedd o di cael effaith ar y broses chwarae. Okay? A wedyn arfer. Rydym yn parhau i adlewyrchu a datblygu ein ymarfer ni. A mae'n pwysig i ni cofio trwy ein ymarfer ni bod ni yn gwneud yn siŵr da ni ddim yn ymyrryd yn ei chwarae'r plant ynde. A trwy hynny, da ni'n datblygu a gweld lle da ni yn ymyrryd yn rhy gyflym yn chwarae'r plant. Bydd y cylch hwn yn dod yn ail natur
i chi, dwi yn gwybod hynny. A'r mwyaf da chi'n dŵad, y mwyaf byddwch chi'n gwella ynde. A mae'n pwysig i ni ymarfer yn y dyfodol ynde, yn gwneud yn siŵr bod ni'n creu y cyfleoedd perffaith yma i'r plant chwarae. Gret, dyna fo. Diolch yn fawr am wrando, a cadw'n llygad allan am ein podleidiad nesaf sydd ar agwyddo'r gwaith chwarae 1 a 2. Diolch! Hwyl!